Hello guys, welcome back to my channel. Zogam Sihtui channel a tuni ahin. Ana kibol ban chu na ve jom kit utin tuni ahi. Assam Songpijang vangkho a Christa houbung houin thensona ana kimanna chunga tuni nikho ahi last item a sa neh khomna tua kibol khom hin an khaiba. Oto. Moi manu besi ase. Oto, ekhone khaibar somoi to shuru hoi gese. Bujhile, bondhu? Ja hoise tomar mane. Bujhile? Oto abi, oto de ka, ono moji dina okhane. Bro, khabi. Kipa um tah in, tuni vlog ina bol a chu, tuhin an le tui ho nehna chu program hin kipan tan, kichai dih dih jong hitan, chia hi lhasa ho. Houin thensona ana kimanna a, lhasa ho bu ho mo hi ve. Sun um tah tah lanu, melhoi tah tah ho lamkai ho, amaho hi ve. Hello guys, ina chepi vang uvin. Songpijang vangkho a Christa houbung houin thensona kin chu program a tua hi an neh khomna hin tua last lang hitan. Ipi hile tua hi ga ve khom cheh u te. An nehna tua che jing lai hi in, chu chu hi in. Tua an neh lai, an neh che jing lai hi in. Chu hi in. Tamtah lamkai ho, inu, ipi te ho, ipu te ho, jam tah tah hon tua an neh khom lai tah u hi in. Pi le ga hethem. Hello guys, na ve peh jing uvin tuni kho a vlog na bol jing u. Abana chu, chu ahi, loi le pol te hon sa na ne uvin tua bangku. Bangku, na kipah nam? Lang vet, lang vet a, ki lang ven lang. Apai kipah um e. Bro, nang la na kipah nam? Tuni kiman loupi na sa nam? Acha, acha, pai. Bro, nang la? La sa na ne nam? Loupi a sao ga veu te, guys. Guys, sa na ve jing u. Chi jing e. Nom la. NC Hills District sunga um Songpijang vangkho a Christa houbung houin thensona tuni nikho chu ana che lha jing in tuhin last lhacha ho an neh khomna ana che jing in tuhin a che jing jing in. Hitoh kilhon a chun tun lhacha ho an nehna na ve khom jing u te, guys. Amaho hi na ve jing u te, lhacha ho an neh khom pet pa chu hin. Fel tah tah lhacha ho. Tuni i dinmun tapouva, Indian Army ama hi, India sunga dinga ama hi, sun um tah, ja um tah ahiuvin, amaho hi, country sunga dinga. Bro le, tua chu, tuchung houin i thensona uva hi loupi tah ahin na. Hiche kin i bolna uva hi item bong, loi, vohcha, acha, nga, thil dang dang ina that uvin na. Ale, abana chu ipi na that uvem, bro? Sil. Okay, kipa um e le. Chu sil loupi tah ahin na, eiho dinga chu jang sil kiti ho na. Pupa chondan a jang sil kiti ho hi loupi tah, thil thupi tah khat ahin na. La kipa um e, bro. Suna an kaneh khom nauva, bro, ama hi ja um tah lamkai. Ja um tah lamkai pu ama hin tua an neh peh lai tah ahi. Bro. This is bubang. Bubangsa. Bubangsa. Kalung khai. Khosung vengsung ngailutna jal a, gam le nam ngailutna jal a, amaho hi toh le tham a jong sun um cheh, abana neh le don a jong, neh le don a jong sun um cheh ahi uve. Abana na ve peh jing u te. Bro hin ama hin seinom nei a le, Zogam Sihtui channel a seinom nei a le, aman themkhat. Seinom vang ka nei lou pet he tu pet na hi kei. Sei so, sei so. Ipi le bro, na seinom nom le hon sei o ipi le. Kipa um mong mong e tu chung kin i man nau chu. Khosunga jong ti behseh a hi kin kimang kha lou beh. Kimang kha lou hi ja tua hi houbung thenso na nom tah i ga man chai u chu kipa um mong mong jeng in. Kei jong ka kipa in loi le gol jong kipa um, kipapi um in hi ja chu. Tu chan a hi thil jouse, ankong neh le chah thil jouse, houbung a phat man ho akichai jal in kipa um mong mong jeng in. Tuni hi Christa houbung houin theng thenso nikho hin an neng tuin jon lang tah kita jong le. Lim le pa hi a channel hi Zogam Sihtui hin subscribe na bol tei tei u ga ve mong e. An neh tui val jeng e. Tui e. Bongsa jong tui e. CYE chairman pu, CYE la len pen i he kai. Khongsai ama hin tuni ama panlahna ana ve uvo, an le tui ho kineh doh kidon na ho jouse ana suhtheng nau, ana panlah. Lungset in mipi ten Zogam Sihtui channel like, subscribe and share in bolpeh uvo.